Паян Шупашкарта регионсем хушшинчи «Абрикосовый сад» театр фестивалӗ вӗҫленет. Кӑҫал студентсен пултарулӑх тупӑшӑвне Атӑл тӑрӑхӗнчи ултӑ регион хутшӑнать. Ҫамрӑксем ӑсталӑхне тӗрлӗ жанрта кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем лартнӑ спектакле эпир те хакларӑмӑр. Пӗр актлӑ «Маяк» спектакль кафедра пластика театрӗпе Пауэр черлидинг ушкӑнӗн пӗрлештернӗ ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та сцена ҫинче харӑсах илемлӗ ташӑсемпе акробатика трюкӗсем те курма пулать. Хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне ҫамрӑк артистсем хусканусем урлӑ кӑтартаҫҫӗ. Ку спектакле эпир виҫӗ ҫул хатӗрленӗ. Спектакль пластический драма. Пире питӗ килӗшет ачасемпе ӗҫлеме. Эпир куратпӑр, мӗнле вӗсем ӳсеҫҫӗ. «Маяк» спектакль ҫирӗммӗш ӗмӗрти тӗнчипе паллӑ поэт Владимир Маяковский кун-ҫулӗ ҫинчен каласа парать. Сцена ҫинчен унӑн сӑввисем те янӑраҫҫӗ. Спектакльти ӗҫ-пуҫ питӗ хӑвӑрт аталанать. Уйрӑмах Лиля Брик сӑнарӗпе ҫыхӑннӑ сценӑсем хӗрӳ. Владимир Маяковский чун савнине чылай сӑвӑ халалланӑ. Лиля Брик сӑнарне пӗрремӗш курс студентне Дарья Дмитриевӑна калӑплама шанса панӑ. Ку вӑл ҫамрӑк артистшӑн пӗрремӗш пӗлтерӗшлӗ роль. Эпир ҫак спектакле уйӑх ытла хатӗрленнӗ. Ҫак вӑхӑчӗ питӗ хӑвӑрт иртрӗ, ҫӑмӑл иртрӗ. Хӑш-пӗр чух макӑрса та илнӗ, хӑш-пӗр чух кулса та илнӗ. Питӗ савӑнӑҫлӑ иртрӗ. Пирӗн режиссерсем пирӗн сӑнарсем пирки пӗтӗмпех веҫ ӑнлантарса панӑ, каласа панӑ, мӗнле вылямалла, мӗнле калӑпламалла, мӗнле эмоцисене кӑтартмалла. Ман шутпа, пирӗн питӗ лайӑх, питӗ вӑйлӑ, питӗ интереслӗ ӗҫ пулчӗ. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисен ячӗсем паян паллӑ пулӗҫ. Пӗтӗмлетӳ каҫӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн керменӗнче иртет. 18 сехетре пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Андрей Шоклев.